Boigo nigo aborokigwa ao bagotogia obokoreri bwaye James Obwocha chingaki abeire ase emeremo. Korende nigo bagania abarai baria barabe bagosoa ase ebikoroto biaye, koenekia buna nkoiga bare chimbwa chiaye, erinde koenekia obokoreri obuya ande mono ase ensemo y'esako ya Gusii Mwalimu. Tokamobeka, tokamochora edirector korwa ase Marani, akagenda agachorwa akaba etreasurer ya Gusii Mwalimu Sacco. Omocha na omongwana, omonto omongwana, naende okorire emeremo emiya sana ase chironi, iga are tayari kokoa buna otagete erinde ogende gwedevelop. Omocha rero buna twachire ase ekegeni kiaye, abanto bachire abange korwa chinsemo chionsi. Amarieta nkorokwa William Michieka Nyamoti, igo onde omo head teacher in the primary school, omo delegate Gusii Mwalimu Sacco nko represent Bogeka, aiga rero etwache efunction ase omwalimu James Omwocha are ko retire and the the ceremony has been very colourful, one Mister Omwocha na omonto ore very very popular korwa sobo Sombogo Abanto bachire in their numbers. Ere omwalimu Lawrence Gichana Matara, igo ngosomia esukuru ya Isanta ande omodeputy head teacher, rituko riaye riarenge rituko ria omogoko mono, ase eng'encho tumeshuhudia celebration ya mwalimu Mocha who has done a lot in this country, very very supportive to me, ekiagera ekero arenge mwalimu aria nagatokonya chiloan. Ekero togakora amagenderero, korende nkomogerania amaya ekero akogenda nka, buna tired I know he's retired but he's not tired, he's going to be very supportive to the community. Omwalimu oyo ekero aritayire, gose atararitaya, aanchete gokonya abana sana abataka. Anyore omwana okorire amatemo ore isiko otaragenda esukuru, iga are gokonya. Anyore omong'ina ogoteire enyomba omoboraka, iga are komoagachera enyomba. Omwalimu James Omwocha has been very helpful, I as a person onkonyire ase okonyorera omwana ribaga Mwalimu Sacco ase omwana agendete gokora internship orenge university.